God says, I love you. Tuhan mengatakan, aku If mengasihimu. nobody loves you, I love you. Jika tidak ada seorang pun mengasihimu, Even when you made a mess out of mengasihimu. your life, Bahkan jika engkau buat kacau dalam hidupmu, and you said nobody can understand, but God still loves you. My dear brothers and sisters, saudara-saudariku yang saya if you're kasih, out there, saudara yang ada di luar sana, you're going through difficult times, kau melewati masa susah, voices are masa speaking in sulit, your mind. dan ada suara yang berbicara di You'll go pikiranmu into heaven. bahwa kau akan Just make masuk an end of your surga, akhiri saja hidupmu. don't listen to the spirit of lie. Jangan dengarkan roh dusta. Devil is a liar. Iblis adalah Devil will say, pendusta. nobody loves you. You made a mess out of your life. Iblis akan mengatakan, nggak ada yang mengasihimu, kau udah bikin kacau kau dalam You've hidupmu. gone too far. Kau udah You cannot pull back kelewatan, anymore. nggak bisa lagi mundur. Don't listen to the father of all lies. Tapi jangan dengarkan bapa Send them segala away dusta. out of your mind. Kirimkan mereka keluar dari pikiran Surrender saudara to God. dan berserah kepada Let Tuhan. God make new life in your life. Izinkan Tuhan membuat kehidupan baru dalam hidup saudara. God will give you authority. Tuhan akan memberikan saudara otoritas. But then you got to walk in the purity of God. Tapi kemudian saudara harus berjalan dalam kemurniannya Tuhan. You cannot have a double life. Saudara nggak bisa memiliki You cannot kehidupan hold on ganda. to your life. Dan saudara nggak bisa berpegang dalam You kehidupan saudara cannot go sendiri. into cheating and Atau misusing curang, and say God atau understands who I memanfaatkan am. No, orang no. dan bilang, oh Tuhan akan ngerti kok apa yang saya lakukan. Surrender. Tidak, berserah. I surrender all. Aku serahkan semuanya. If you surrender, Pada saat saudara God takes berserah, control. Tuhan, saudara berserah, Tuhan pegang kendali. my dear friends, this is a new time coming forth. Teman-teman saya kasih, ini adalah masa baru yang datang. And if you let God take control, Dan jika kau izinkan you're Tuhan going to be the pegang wonderful kendali, temple of God. kau akan menjadi baitnya Tuhan. yang Today I luar want to biasa. look, this is the last verse in 1 Corinthians 6, verse 19 to 20. Di 1 Korintus 6 ayat 19 sampai 20. Or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and you are not your own? For you were bought at a price. Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Dikatakan 1 Korintus 6 ayat 19-20, atau tidak tahukah kamu bahwa tubuhmu adalah bait Roh Kudus yang diam di dalam kamu, Roh Kudus yang kamu peroleh dari Allah, dan bahwa kamu bukan milik kamu sendiri, sebab kamu telah dibeli dan harganya telah lunas dibayar. Karena itu muliakanlah Allah dengan tubuhmu. You see, when we let the Spirit, when we surrender, Pada saat kita berserah, we let the Spirit of God take control. kita izinkan Roh Tuhan ambil But you kendali. got to give up your opinions and your ways, Tapi engkau harus menyerahkan pendapatmu sendiri dan jalan-jalanmu sendiri. your sin. Dosa saudara, Your lifestyle. gaya hidup You saudara. got to allow God to come in your life. Saudara harus izinkan Tuhan masuk dalam When you hidupmu. do that, Dan saat saudara lakukan you itu, become a temple of God. saudara menjadi baitnya So Tuhan. if you're a Christian and you kill that temple, Dan jadi kalau saudara Kristen dan saudara mau membunuh bait itu, will you go into heaven? apakah saudara masuk surga? I don't believe so. Definitely not. Saya tidak Sorry to percaya say. demikian. Sudah pasti tidak. Because you had the Spirit of God inside. Karena saudara memiliki Roh Tuhan di dalam You could have taken saudara. authority, a course in your situation. Sebenarnya saudara bisa mengambil otoritas, arah buat situasi It hidup doesn't matter saudara. why you didn't take in your position, Nggak masalah alasannya kenapa engkau tidak mau mengambil posisi but you tersebut. didn't want to take that in. Tapi engkau yang tidak mau Maybe menerima you didn't want to itu. humble down. Mungkin engkau tidak mau Maybe you merendahkan didn't want to dirimu. show lost. Mungkin engkau nggak mau menunjukkan hal tersebut It's terjadi. called pride. Itu disebut You have kesombongan. pride. Engkau memiliki kesombongan. You are anointed just like Satan. Saudara diurapi sama seperti setan. Satan had pride. Setan memiliki kesombongan. That's why he could not repent. He was the highest angel. Itulah sebabnya dia tidak bisa bertobat. Dia adalah malaikat tertinggi. Please don't follow Satan. Tolong jangan ikuti setan. Follow Jesus. Ikuti Yesus. Born in a stable. Dia lahir di kandang. He, as a boy, persecuted. Dia sebagai anak dan Going to Egypt. dianiaya harus pergi ke Being a Mesir. second-class citizen. Menjadi warga kelas 2. Going into a place Pergi ke tempat-tempat that is not accepted as a Jew to be a first-class citizen. yang tidak diterima In Egypt. sebagai warga Yahudi, sebagai penghuni kelas 1 di Mesir. But he's willing Tapi dia to be a bersedia carpenter, work with his own hands. untuk menjadi tukang kayu, bekerja Jesus dengan tangannya showed sendiri.
to humble down. Yesus sudah menunjukkan bagaimana untuk merendahkan diri. Now, Jesus could have been a good manager. Yesus bisa aja jadi manajer yang hebat. He had all the wisdom. Dia semua hikmat dia punya. He didn't take the top job, Dia nggak ambil pekerjaan yang paling but tinggi. he wanted to be one with the people. Tapi dia ingin menjadi satu dengan orang-orang And I banyak. believe. Dan saya percaya That's something wonderful what Jesus did because he wanted to reach the lower people. dia itu adalah sesuatu yang luar biasa yang Yesus Tukang lakukan. kayu, Karena dia mau menjangkau orang-orang rendah, tukang kayu. tukang ikan or whatever you got there, fisherman or whatever it's called. Nelayan, I don't know apapun what you have itu. about that. But I'll tell you one thing. Tapi saya katakan satu hal buat saudara. The Lord come to you personally Tuhan datang kepada saudara secara and pribadi. he loves you Dan dia mengasihi and he saudara. wants to reach out to you. Dan dia ingin menjangkau saudara. So humbling down is the key. Jadi merendahkan diri adalah If you're kuncinya. facing a tough situation Jika engkau menghadapi situasi sukar and you want to make suicide, dan kau ingin bunuh diri, ask yourself, tanya pada diri are saudara you humbling sendiri. down Apakah kau merendahkan or you're diri? filled of pride? Atau engkau dipenuhi dengan Nobody kesombongan? understands you, nobody Bahwa, loves aduh, you, nggak ada yang mengerti nobody saudara, cares tidak for ada yang you. mengasihi saudara, tidak ada yang peduli sama saudara. See, it's all about you, Ini semua cuma you. mengenai saudara saja. But if it's all about the Lord, Tapi kalau semua mengenai You humble down. Tuhan, saudara merendahkan God diri, is with the brokenhearted. Tuhan dekat dengan orang yang If hancur you cry hati. right now, we're going to pray. Jika engkau menangis saat ini And dan you're kita watching akan this. berdoa dan saudara menyaksikan There's hope for your video situation. ini, ada harapan buat situasi The Lord saudara. gives life in abundantly. Tuhan memberikan kehidupan yang But you berkelimpahan. got to say no to the voices in your mind. Tapi engkau harus mengatakan tidak pada suara di pikiran Don't saudara. give in to the devil, but give in to God's voice. Jangan berserah kepada iblis, tapi berserah kepada God suara says, Tuhan. I love you. Tuhan mengatakan, aku If nobody loves mengasihimu. you, I love you. Jika tidak ada seorang pun mengasihimu, Even aku when you made a mess out of mengasihimu. your life, Bahkan jika engkau buat kacau dalam hidupmu and you said nobody can understand, but God still loves you. dan mengatakan gak ada orang lain yang bisa mengerti, tapi kau Now harus tahu it's time Tuhan to rise up in mengasihimu. God. Nah, sekarang waktu untuk bangkit dalam Tuhan. Let's pray. Mari kita berdoa. Heavenly Father, we pray Bapa di surga, kami berdoa and believe together, dan percaya bersama-sama Lord, that there's going to be a change Tuhan bahwa akan ada perubahan when we surrender, pada saat kami berserah, when we humble down. pada saat kami merendahkan diri kami. Lord, Tuhan, change us. Tuhan ubah kami. God, forgive us. Tuhan ampuni Lord, kami. that we hold upon our own sin, Tuhan, bahwa kami berpegang pada dosa kami, our own pride, kesombongan kami, our own ways, jalan-jalan kami sendiri, and we're determined to hold on. dan kami bersikeras untuk terus berpegang pada hal itu. It hurts you. Itu menyakitimu, Tuhan. This is not the image that you craved. Ini bukan gambaran yang kau ciptakan. You made us in your image Kau menjadikan kami serupa dengan gambaranmu, to be connected with you, untuk menjadi terhubung dengan not to Tuhan. rebel against you. Bukan memberontak terhadapmu. Lord, teach us Tuhan, ajar kami to know you deeper. untuk mengenal Kau lebih dalam. Forgive us. Ampuni kami, Wash us Tuhan. with the blood of Jesus Basuh kami Christ. dengan darah Yesus Kristus. Right now, Saat ini, there's Tuhan, some people listening. ada beberapa orang yang mendengarkan. They've been constantly hearing the voices, Mereka sudah terus-menerus mendengarkan suara-suara itu. but we unbound those voices right now. Tapi kami lepaskan suara-suara itu saat And ini. we come against the suicide spirit. Dan kami datang menentang roh bunuh And we diri. declare the blood of Jesus flowing from heaven, Dan kami nyatakan darah Yesus mengalir dari surga. setting the children of God free. Membebaskan anak-anak Tuhan. Unbind bondages. Lepas semua In ikatan belenggu. Jesus' name. Dalam nama Yesus. Freedom. Bebas. And we declare Dan kami nyatakan new life, kehidupan yang new baru. joy, Sukacita new baru. strength. Kekuatan new hope. baru. Harapan baru. Because God, you filling us up Karena Tuhan, Engkaulah yang memenuhi kami with a new time coming forth. dengan waktu yang baru akan A datang. time of breakthrough. Waktu di mana And ada I'll speak terobosan out, terjadi. Dan saya perkatakan For Tuhan. those who are now connected and pray together, Dan bagi saat mereka yang saat ini berdoa bersama, they will experience a breakthrough mereka akan mengalami terobosan in their personal life. dalam kehidupan pribadi mereka. God, you love us. Tuhan, Kau You mengasihi strengthen us. kami, Kau yang menguatkan kami. Jesus' name. Dalam nama Yesus. Amen. Amen. So I want to wish you Jadi saya ingin saya berharap buat have a saudara new life with Christ. milikilah kehidupan Don't baru sama listen to the Kristus. voices, send them away. Jangan Just dengarkan say, suara jahat itu, The kirim name suara itu above all jauh-jauh. name, Jesus. Katakan nama di atas segala nama, Every Yesus. voice moves away. Semua suara itu akan And must pergi. bend his knee Dan itu harus tunduk and confess that Jesus is Lord. dan mengakui bahwa Yesus adalah Tuhan. Hey, God bless you. Tuhan memberkati saudara. Don't miss next time. Jangan ketinggalan video Because selanjutnya. God has a message for you. Karena Tuhan punya pesan So buat you saudara. grow in the ways of Supaya God. saudara bertumbuh dalam jalan-jalannya Tuhan. God bless. Tuhan memberkati.